Coch się gęsi nachowała, pierzoch naforotowała, w starych cychach naciśnione, hańku krokwie podwieszone, dędlą trzy wielkie wańtuchy na pierzyny do dziełuchy. Idzie zima, mówię starce, zacznijmy szkubać po kapce. A starka mi powiadają, że trzeba wedle zwyczaju pozganiać wszystkie sąsiadki i zrobić wielki szkubaczki. Cały tydzień żechlotała, dość godnie babna zganiała. Kaich teraz posadzemy, szafy z izby wychroniemy, stoły, domy z del i z beczki, będzie miejsce na szkubaczki. Już przynieśli pytle z pierzym, postawili wedle dwieży, starka cychy odewrzyli, pierzym wszystkich łobdzielili. Już się bierą za robotę, większą chęć mają do plotek. I szkubaczki się zaczęły, baby coś ich se wypiły, przebierają palczyskami, jeszcze gipczy jęzorami. Prędzej szkubać nie przestaną, póki wszystkich nie poobmawiają, a najbardziej swoich chłopów, te lato w szkubaczkach uroku. Andulko, śpiechaj się z tym uchrajaniem, bo baby chyba po południu przyjdą, a tu przed tatkami pierzy szkubać na twoje zegłówki, a tu jeszcze tyle roboty, jesień na jesień, a z tym wianem tyle zachodu jeszcze. A ty się śpichą. Wczoraj obleciała pół dziedziny, co by baby napytać. Wszystkim obiecały, że hned po południu przyjdzie. Dorofi, tańczy się! Tutaj. A przynieś to pierzy z góry, Podziusz, pośpiewnij się. Hej, postawić te pierzy. A postaw to tam oto pod w tym kącie. I oto potem będę babą wysuwać na stół, wysypować, będzie się i lepszy brało do pierzy. A ty przyłóż tam do pieca porę tych grubszych patyków, żeby tu było ciepło, bo mnie baby w rzecz wezną i na pol tam szykownie. A drugą, a daj sobie szateczkę na głowę, żebyś nie była całą od pierzo. No, a też ten fartuch nowy se przyposaj, bo co byś tak pięknie wyglądała, wiesz? Hej Boże, witam was! Staraczko, tu sobie posiednijcie, tu będzie dobrze. Taturku, podłóżcie stareczek notek pod nogi. Gdzie się i lepiej miska na kolanach dzierżeć. A, witajcie, mamulko, witajcie. A cóż, to jeszcze żadnego nie ma? Jo, tu lecym co noga, a papuciarzek myślała, że ją ostatnio, a tu jeszcze próżno? No przyjdą, inny gowiec i dziecka poodbywają. Bydu, baby napytane. Tu macie stareczko zegóweczek, co by się wam lepszej siedziało. O tak, Andulko, o tak. Bo starobaba jako żaba, wdycki zima. A, wy tam nie rządźcie, mamunko. Wy byście jeszcze nie jedną łódkę przeskoczyli. Ale kaj tam, Johanko, starość nie radość. Witajcie! Witajcie! Robota czeka! Witajcie! Witajcie! Tuż was pięknie widzą sąsiadki. Będziemy przeca i pierzy szkubać na zegłówki i pierzymy, bo nasza Andulka się wydowo najeszła. No. Szumne to pierzy mocie. To mocie z latosi wieśni. No to z latosi dwanaście ich miała. Rzesień, rzech gęsi na jesień zabiła, ale dwa razy rzech i podszkubała. Potem na jesień zabiła, a potem rzech jeszcze te dwie gęsice zostawiła na wajca. Nasadzę ich, jak miesiączek pójdzie do góry, sobie i tuż mi się potem podarzą. Prawicie, że dobrze je gęsi nasadzać, jak miesiączek szedł do góry, tego nie wiedział. Tuż to czeryna, a i wieseli mo się robić, jak miesiączaka przybywo.
żeby młodym też szło do góry, a majątku mieli pełno. Widzicie, teraz by się dowiedział. Teraz już wiem, czy mu się tak łaptoczka uwzięła na to wiesieli na 20. Chce, co by jej Johanna miała pełno bogactwa. Nie, bo mnie inny dziwne, że Francek taki grywczok i biereszek łaptoczową Hany. Bo nie inny żyje nie dziwno, ale jakoś i bez chęci. Francek to se bierze ściany, a nie Hany. U łaptoczów bogactwa dość. To się to podoba. Co by to nie było, jeno jak w Urogulu. Cóż to? Józef już dawno wszystkie pieniądze, co Malka dostała, przepił i przemarnił. Cnoci, a jej strzybny pas już przedał. A mnie się ona lutowała, że się ją nigdzie nie chce i że je zastał. Toż jakoby nie wiedział, jak się ją brał. No wiecie, to jednak, jak się Józef żył, to se brał łotosz z łofiarą. Łofiara mu się minęła, łotosz został. Z tym wydojem to jest sumeria. Ciężki kamień młyński, ciężejszy jest stan małżeński. Kamień młyński, woda żynie, stan małżeński nie zaginie. Kamień młyński, woda żynie, stan małżeński nie zaginie. I pójdzie się Agnieszko ku mnie, pójdź się, co tu wedle mnie, a tu masz sumionkę. Będziemy tu pierzyszku bać, ja ci to pokażę. Pokaż. Od każdej stopki z dwóch stron, każde piórko łodzi stopkę. Twardą ciepej na ziem, a to miękkuśki piórko do sumionki. Z tych miękkuśkich pióreczek będziemy robić zegłóweczki, lebo pierzynkę, a z tych stopek też się robi zegłówek taki twardy. Nazywa się to stopcio. Starzy, to se dycki dawają pod nogi, żeby ich w szłapie nie oglądało. A starka za plecy, żeby się i lepszy siedziało. Prawie tu opowiadamy o wieselu u łaptoczów. A wyście są z nimi jakieś przeciętstwo. To byjecie wiedzieć, szumne wieseli robią łaptocze, a nie? Ani mnie wspominajcie, bo jest zło. Ja bym je wilk użrął, tak by krew nie ciekła. Ale była dzisiaj umiechana, jako moducha. Na wieseli mnie pytać i tuż pytą. Ciotuszeczko, a przyjdźcie też na mój wieseli. Ale na listo, ciotuszeczko, przyjdźcie. Ciotuszeczko, przyjdziecie? No i prawie. No, ty już tyle pytasz, tuż przyjdę. A ona mi na to? Wszak mamulka powiadali, że wy na wieseli przylecicie, bo was jest z każdej dziurze pełno. No i co? Byłabyś dobro? No, ty zdula jedna. A ja przyjdę na wieseli. Chodź gęba, no. Ja przyjdę na wieseli. Pójdę, choćby z nieba tragacze padały. Ale jezyni se wezmę ze sobą, bo łaptocze są łakomi. Oni tam nie przepierą wiesielników, nini. Na ciotówko, dyć się nie jargejcie, bo to na krosę szkodzi. Raczej wam co zaśpiwamy, to wam to przyjdzie. Mamulko moja, boli mnie głowa, odjechał mnie mój najmilszy, nie dał mi słowa. Odjechał mnie mój najmilszy, nie dał mi słowa. Baby, przesuń się, zacznijcie kierowniczą. A już jak nie może? Jak mniejszą? No. A mamuliczka może być? No dobra. No, mamuliczka. Dobra. Moja mamuliczko, straszuje mnie w nocy, chodzą pod okienko sąsiadowi chłopcy. Wystać mi się nie dają, na okienko klupają. Wystać mi się nie dają, na okienko klupają.
pancerzyczko, zaradzimy ty mu, postawimy łóżko jedno ku drugiemu. By gdyby se z wołem spać, nie będzie nas straszować. By gdyby se z wołem spać, nie będzie nas straszować. Moja mamuliczko, wy to źle radzicie, wy mocie tatulka, wy się z nim leżycie. A ja muszę sama spać, nimo mnie kto pościskać. A ja muszę sama spać, nimo mnie kto pościskać. Moja ty cerzyczko, teraz nie na żykę, wybierz się w sobotę, wieczór ku muzyce. Jak się uzdrosz, jaki mu, przykrócisz go do domu. Jak się uzdrosz, jaki mu, przykrócisz go do domu. Moja mamuliczko, to jest dobra rada, już mnie nie wystraszą chłopcy od sąsiada. Nie by ty mnie odganiać, będziemy się miłować. Nie by ty mnie odganiać, będziemy się miłować. Witajcie pięknie. Witajcie, Agnieszko. Ja myślała, że cię już tak nie ma długo, że nie przyjdziesz. Gdy cię nie ma, Kaś była tak długo. No a wiesz, rano poszła do miasta, a potem niż człowiek porobi, to chnet wieczór. No, no tak, tak, to jest prawda. Coś nie są tacy smutni, dziadeczko, coś wam to jest. Szkoda, że ludzie. Co się stało? Opowiadajcie. Ten mój stary to już podarmo do gęby jeźdźnie do wonieni. A co zaś ci zrobił? No, była wczoraj. Tak o wieczór chorą, tak mnie dusiło, tak mnie wszystko bolało, że myślała, że wyproszczę. Boże, a tak oś mocno była. Ja tak o nim mocno. Rano prawie, stary, wiesz, idę do doktora, bo nie daj Boże wyproszczę, cóż se sum poczniesz na gospodarce. A on mi powiedział, no nie staraj się. Jak baba chłopu umrę, to co by mu się krowa ocieliła? Ta druga zaś coś do gospodarki nowego przyniesie. No nie płacz, nie płacz. Psi głosy nie idą pod niebiosy. A gdyż on tak nie myślał, jak o to powiedział. No, na pewno. Co to? Straszy czy co? Starego teraz nie ratowali. Co ja teraz? To nie starajcie się, i o te kocury przeżynym, bez nim jedłe i o im dwa. Kocury przeżynym! Od miesiąca szkubiemy, dziś szkubaczki kończymy. Ze szkubale co jemy, do andulki na pierzyny. Dawajcie tutaj te zeszkubane pierzy. Prędko to schowajcie. Potem to do wsypu różowego przełożymy i ze główek usujemy. Poczekajcie, poczekajcie, słyszę granie jakichś chłopców pogwizdowani. Czy słyszycie babeczki? Powiedzcie mi troszeczkę. Długi stoi do muzyką. Posłuchajcie. Kajo, te krotki po styku. Muszę ich pochować, bo będą chcieli tańcować. Ja. Muszę go. Czarny ludzie kupiela, a chłop stary małwiela. Widzicie, zbaraźniki
zachciwa im się muzyki. Z młodymi się zmrugują, a nam starym dogadują. Słodzińskie dzieweczki, kajzermorsze, biureczki, biureczki, kajzermorsze, biureczki. To tak ino cingi lingo. Byle jaki, byle był, byle jaki, byle był. Starzyku, poważnie wytańcuję. No nie żun, bo to byś tako była. Mnie już tak w piętach śmigo, a go dają, że muzyka wyganią 77 chorób. Muzyka ci gręcie! To nie słysza! Tańcowała ryba z makiem, a pietruszka z pasternakiem. Cebula się dziwowała, jak pietruszka tańcowała. Tuż na rok zaś nowe gęsi nachowiemy i szkubaczki zwielebimy. Idźcie z pomoczkiem, a przyjdźcie zaś. Nie wiem, czy ci jest miła, czy twe serce zdobyła. Wtedy ci do pole, jak mi ojciec pozwolą. Wtedy ci do pole, jak mi ojciec pozwolą. Na to ludzi stworzono, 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 by chłopakę za żonę wziął. I my się też wezmymy, przed ołtarzem stanymy. Z drogi by wieszeli, po tej trzeciej niedzieli. Z drogi by wieszeli, po tej trzeciej niedzieli.